Llun am mewn steddfod, mae pobl yn cwyno, mae yna draffath efo parcio, ond yn fama, park and ride. Beth ydy byd yw hwn? Concrete? Lle mae'r mwd? Haia. Chi'n iawn? Dwi'n newid gyrraedd y maes, ond lle dwi'n prynu tocyn i'r maes. Ti'n angen tocyn i'r maes, mae'r maes am ddim. Yna mae angen prynu tocyn i'r maes, oes? Os mae bob dim am ddim. Be? Pam? So'n apus, boys. Sori talu am hwn. Sori talu o gwbl. Boys. Ista nôl, ymlacio, gadael fo fynd, digon o le. Toiledau'r genedlaethol, posh. Oes bach, mae'r sydd ddim yn posh. Fel arfer, mae'r penol fi'n chwalu racs yn y steddfod. Hei, oes, ydyn nhw. Mae'r sioe mynd i ddechrau yna. Sori, cadeirydd mor braf yn ei sort o gysgu. Joyce i'r sioe? O ie, fy gole'n gret. Dim problem generators yn chwethu fyny chweith.